Min si a landike lan ɗum, yi'a mi bentoto ma. Min si a fewtii lan, a landike lan honɗum waɗɗaa haa ɓe expulse ma, mi bentoto ma Ousmane Gawal. Hay mi Ousmane Gawal lumbike sariya parti on, en fof meɗen hiɗen anndi. D'abord, ɓay o yalti ko kaso, o yaltitaaki ko parti ton. Ɗum ɗon ko interdit. Ɗa duwa, si tawi ko a nawnuɗo, ɗa duwa ɓe anndinde ɗa nawni. Go'o. Si tawi non hawri nawnaare ma nden no permitu ma yawgol ko siège, a yahay ko siège. Parce que nawnaare makko nde o nawnuno nden permituno mo yawgol haajuuji makko goo. Mais kono yawgol ko siège, o yahaali. Hinaa non wi'ugol ko lewru. Hinaa non wi'ugol ko lebbi 2. Hinaa non wi'ugol ko lebbi 3. Lebbi 10. O tippaali ton. Ko après ɗin lebbi 10 ɓay feƴƴi, o aroyi non kadi. O noma non kadi ko CNRD. O yehi directement ko CNRD. Hay gooto haɓaali mo, ha. Hay gooto expulsaali mo, ha. Fii mo waɗi lebbi 10 o yahaali ko parti. Ko il faut jamaa on annda si mo landaade kanko ko honɗum o waɗi. Anndinee mo. Parti on, hinaa vagabond ɓe woni ton. Hinaa fenooɓe woni ton. Hinaa puyɓe woni ton. Ko responsable ɓe. Parti on, ko Cellou Dalein ardii mo. Donc, si tawi kanko, hannde kadi o heɓiino kanko, hannde kadi ko o yaara. Ɓay hari déjà o yeetike on kadi e nder yewtere makko nden, hari décision makko on ado yaltude, o jooɗo lebbi 10 o yahaali ko parti. O anndini en hanki, ɗum non ko hanki mi nani mo wowla, kanko tigi, hinaa goɗɗo sifiide. Wo hari kanko ado yaltude kaso himo anndi kala laamu arngo o tawtay. Ko laamu arnoo ngo o tawtay. Kala bandiiru laaminoo ndu Lagine kanko o tawtay. Kanko hannde kadi o haaɓi, hannde kadi hari o arrêti combat on. Voilà. Ko ɗon non woni ko janfiɗaa. Parce que a yejjiti hari ɗa darodi e sukaaɓe buy waraaɓe. Ɓe anndanɗaa hoore maa ni ɓen ɗon ko an ɓe hoolinoo, ko an ɓe hoolornoo fii yo goonga ñiiɓu Lagine. An a janfike ɓe. Anndi an hiɗa jiɓi haa jooni ko honɗum waɗɗaa, ko bone hombo waɗɗaa. À part ko jiiɓuɗaa parti on kon, à part ko jiiɓuɗaa sariya parti on kon, ko ɓen sukaaɓe iwtirnooɓe ɓaawo maa hamɓe wara. Ɓen ɗon a tooñii ɓe, a janfike ɓe. An Usu Falima. Parce que haa jooni ɗa jiɓi ko waɗɗaa goy. Mais min mi haalante ko waɗɗaa kon. Boneeji ɗi waɗɗaa ɗin mi fillanto ma ɗi. Donc, après non ɓay a janfike ɓen waraaɓe ɗon fow ko axe, parce que ɓen ɗon fow ko an ɓe hoolinoo, an Usu Falima. Jooni non lumbiɗaa sariya parti on, lebbi 10 a tippaali ton. Yawɗaa kadi, iwruɗaa France kadi, arɗaa, yawɗaa directement CNRD. An Usu Falima. Donc, ko honɗum waɗuɗaa? Hay gooto expulsaali ma, han jooni mi inni on, parti on ƴettaali décision fii makko. Ko ko mi sifani on ko Ousmane Gawal waɗi ɗo kon fof, haa jooni parti on innaali ɓe expulsi Ousmane Gawal. Kono hari, yimɓe ɓen fof no reeni ko woni waɗde kon, c'est pas normal. Mais kono yimɓe ɓen no sikkude ko politicienjo, c'est-à-dire no moƴƴani en si mo nder ton, woɓɓe no sikkude en tant que mo nder ton no moƴƴani parti on. Parce que toujours o veillay e, c'est-à-dire intérêt parti on, kanko o janfotaako. Yimɓe buy no sikkude ɗum, o janfotaako. Mais musiɓɓe am, kanko Usu Falima, ɓay o fuɗɗike golle makko ɗen. Premier golle makko ɗen ko o waɗi, ko etagol han golle, galle Cellou Dalein ɗen liɓe taw. Son premier, d'abord premier ɗuma makko ɗen, golle makko ɗen, ko woni ministre de l'habitat. Ko yo galle Cellou Dalein ɗen liɓe no ɓuri yaawide. Justice on, justice on, justice on délibéraali de. Justice on innaali yo ɓe liɓude de. Kanko en tant que ministre de l'habitat, si tawi hawri himo anndi ko mo UFDG, si tawi hawri mo anndi himo wondi e meɗen, ko parti ton. Ko honno président parti on, galle makko ɗen liɓirte, hara sariya on windaali yo liɓe? Kanko ministre de l'habitat on, o ronka konngol gootol ngol o wowla. On yii manipulation makko on. On yii ko waɗi si mi inni ko ma men yewta, ko ma men wowlana on. Nde o yalti o feni wo, men aray men anndina on ko honɗum woni capantati on. Ɗum ɗon o alaa kin lekki. Onon non ɓe o waawata manipulude ɓen, men yewtay on, men yewtiray on wa fii no ɓe fermiri mejaaji ɗin Gine. Men jooɗoo, men accita haajuuji amen ɗin fof, men expliquana on. Han faamon. Parce que ko ɓe fermiri mejaaji ɗin, ko fii wata on humpito ko feƴƴata. Ko fii yo nanu kala kamɓe ko ɓe wi'i. Awa kala jentiiɗo ɓe o majjay. Kala jentiiɗo Usu Falima o majjay. Kala jokkuɗo Usu Falima o alaa ndimu hannde kadi. Ko ɗum waɗi, onon récupéruɓe mbuuɗi Libéria hanki, onon fodaaɓe mbuuɗi Libéria hanki, si on jaɓii mbuuɗi ɗin, wata on huuwu ko halduɗon kon. Parce que ko janfunteejo haldiduɗon. Ko dugulaajo yewtiduɗon. Ko fenoowo yewtiduɗon. Ko manipulateurjo yewtiduɗon. Ko janfiiɗo hay famille mun on yewtiduɗon. Hinaa non fii feere jamaa Lagine on. Ko tadi jamaa Lagine on kan, fow andiino, après nguu laamu ɗoo, kanko on, c'est terminé pour lui. Fow hino andi ɗum ɗon. Ko onon non, surtout haalooɓe ka haala ko mi haalata ɗoo. Parce que Guinéen ɓe heddii ɓen fow andi ko hombo woni Usu Falima. On faami? Guinéen ɓe ɓen woni les forestiers de Guinée forestière, la Haute Guinée, la Basse Côte, tout le monde connaît déjà qui est Usu Falima. Ousmane Gawal, tout le monde le connaît. C'est-à-dire, c'est vous les gens de la Moyenne Guinée qu'il continue à manipuler. Mais les autres Guinéens ont compris qui est Usu Falima. C'est pour cela qu'il ne peut pas les manipuler. Tout le monde sait que le CNRD l'utilise pour détruire votre parti politique, l'UFDG. Tout le monde le sait. Mais lui, il vient en bas, il essaye de vous parler. Comme si lui, il est en train, c'est-à-dire, il est dans le jeu démocratique. Il est dans le jeu de la justice, de la transparence. Si Ousmane Gawal, tu es transparent, si tu es juridique, si tu aimes la loi, si tu respectes les chartes, dis à Mamadi Doumbouya de respecter les Guinéens. Dis à Mamadi Doumbouya de respecter les chartes qu'il a rédigées. Dis à Mamadi Doumbouya de respecter le serment qu'il a prêté. Dis à Mamadi Doumbouya de respecter le jurement devant le Bible et le Coran. Dis à Mamadi Doumbouya de respecter la communauté internationale, la CEDEAO, le peuple entier de la Guinée. Si tu es vraiment transparent, si tu es vraiment honnête, si tu es vraiment digne, mais ne te fous pas de nous en nous disant que Cellou Dalein Diallo, c'est lui qui ne respecte pas les choses. Ça veut dire que toi, c'est-à-dire même si on te casse la gueule, c'est valable. Parce que tu es foutaise. Ousmane Gawal, je te le jure, si on te casse la gueule, c'est valable. Parce que tu te fous de tous les Guinéens. Tu te fous des institutions de la République. Tu te fous du peuple de Guinée. Et moi, je te dis que je fais partie des Guinéens qui ne vont pas t'accepter. Je fais partie de ces Guinéens qui ne vont pas accepter tes foutaises, toi, Oussou Falima. Et ça, toi-même, tu le sais. Toi-même, tu le sais que je ne vais pas accepter ça. Min, min Iloba, miɗo tawa e Guinéen ɓe ɓe jaɓantaa ma foutaise ji maa ɗin. Min Iloba, miɗo tawa e Guinéen ɓe ɓe jaɓataa fenaale maa ɗen, manipulation maa on, malhonnêteté maa on. Anngal teddungal ko ronkuɗaa teddinde Guinéen ɓe ɓen kon, min miɗo tawa e Guinéen ɓe wiiɓe ɗum yaataa. Parce que hannde, sa fottaama ɗo, a fusaama hunduko kon, hino woni valable, an Ousmane Gawal. Parce que alaa teddungal, ko a dugula. Ko a dugula. Donc kanko, au lieu de himo dépenda image parti on, non. Ya critica ko nder instance ji parti, hinaa ɗum o waɗi. Kanko ko suɓi ko médiaji ɗin. Si mo yeetaade e wondema kanko ko honɗum o waɗi, kaa ko Sellu jeyi parti on, kaa ko Sellu jeyi yimɓe ɓen. D'abord, mi haalanay ɗo Ousmane Gawal hannde goɗɗum ko nanata moƴƴa, o faama. Si tawii mo faalaa, so faalaaka wata o faamu, mais ñandere goo o faamay. Mi nanii o audio fiwtiɗo ɗo ɗen mo wonaa ɗo e sennditeede ɗo, ko wonɗaa noddude e Amérique ton ɗen, e menasugol yimɓe fii ko ɓe Bronx waɗi. Mi nanii ɗa inna ton ɗen, kere ko Sellu jeyi yimɓe ɓen. Sellu jeyaa gooto. Kono ko yimɓe ɓen hattongini e Sellu. Menen, ko menen hattongini e Sellu. O jeyaa men di. Men hattonginu e makko. Ko hombo hattongini e ma? Qui a besoin de toi si c'est pas l'argent? Hombo haajaa e Usu Falima sinaa fii mbuuɗi? Hombo ɗa sikkude jooɗoto yeeso ma, jentito penaale ma ɗen, sinaa fii a jonnay on tigi mbuuɗi? Ɗa sikkude goɗɗo no haajaa e ma? An Usu Falima, hiɗa sikkude, si c'est pas à cause de l'argent que tu distribues aux gens, qui a confiance à toi? Quand tu dis que Cellou, c'est pas, Cellou n'est pas le père des gens. Cellou, il est qui? Quand tu demandes aux gens, quand tu dis aux gens que Cellou, il est qui? C'est parce que tu ne réfléchis pas. Mais sinon, Cellou n'est pas ton égal. Cellou n'a jamais dit à quelqu'un, moi personnellement, et je sais à tout le monde, Cellou n'a jamais dit à quelqu'un, va parler, va faire un live, va critiquer telle personne. Tu l'as tout fait. Il m'a jamais dit, dis à Ousmane telle chose, jamais de la vie. Et moi, j'ai vu qu'il t'a jamais répondu. Avec tout le mal que tu es en train de faire, Cellou t'a jamais répondu. Toute la réponse qu'il a donnée, c'est quand le bureau politique s'est réuni et ils ont vu que tu as fait beaucoup de bêtises. C'est-à-dire, tu ne respectais plus les statuts du parti. Donc, l'article 48 t'expulse du parti. L'article 48, c'est-à-dire tu as tout bafoué. Donc, il fallait expulser ce mec. Et Cellou n'était même pas là. C'est le bureau politique, unanimement, qui ont décidé de t'expulser. Et quand toi, tu dis que c'est Cellou qui t'a expulsé, c'est une mensonge, c'est un mensonge. Cellou t'a pas expulsé. C'est toi-même qui t'es auto-expulsé. Et aujourd'hui, j'ai écouté là où tu as dit hier au Libéria que toi-même tu as répété, avant de sortir du prison, tu avais décidé n'importe quel gouvernement qui arrivera au pouvoir, tu participeras à ce gouvernement. Tu collaboreras avec ce gouvernement. C'est toi, Ousmane Gawal, qui l'a dit. C'est pas une autre personne. Donc aujourd'hui, pourquoi tu nous parles de Cellou? Pourquoi tu dis que c'est Cellou? Non, c'est toi-même qui t'es auto-expulsé. Et quand tu es sorti pendant 10 mois, tu n'as pas participé à une réunion. Tu n'es pas allé au bureau. Tu n'as rien fait. Personne t'a expulsé, Ousmane Gawal. Et après, qu'est-ce que tu fais? Après ton décret, tu as incorporé au CNRD et après, tu t'es pas arrêté là. Quelques mois seulement, tu as commencé à aller critiquer l'UFDG et même ceux qui appartenaient à l'UFDG, les collaborateurs de l'UFDG, même ceux-là, l'ANAD, tout cela, tu commençais à critiquer déjà. Tous ceux qui collaboraient avec l'UFDG, non seulement l'UFDG, pas seulement l'UFDG, tous les collaborateurs de l'UFDG, tu as attaqué tout le monde. Et quand tu demandes, qu'est-ce que toi tu as fait pour qu'on t'expulse? Mais moi, je me demande, est-ce que les gens à qui tu poses ces questions, min sa landike lan ɗum, yi'a mi bentoto ma. Min sa fewti lan, a landike lan, ko honɗum waɗɗa haa ɓe expulse ma, mi bentoto ma, Ousmane Gawal. Hay mi jonnataa ma occasion ya pose en question. Min andi ɗo, banni Mamadi Doumbouya laamino quoi. Guinéen ɓe ɓen fof en anday ko hombo woni hombo. Dugulaaɓe ɓen fof en anday ɓe. Doomi ɗin fof, sulumeeji ɗin fof, fof en anday. Parce que ɗo déjà, ko faalaɗen, si ndoomi kadi no heddii nder ton ko yo ɗi yaltu. Ko ɗum faalaɗen. Kala ndowru heddiindu ko parti yo yaltan en ton. Nous, c'est ce qu'on veut. Nous ne voulons plus des traîtres dans notre parti. Tous les traîtres comme Ousmane Gawal n'ont qu'à sortir. Voilà. Menen ko duwaaji ɗin, ko sadakaaji ɗin woni e jaabaade. On s'en fout des traîtres comme toi. Vous ne pouvez pas déstabiliser l'UFDG. L'UFDG est plus fort que vous. L'UFDG est plus fort que tout. Vous ne pouvez pas. Cellou, c'est pas votre égard. Vous ne pouvez pas vous égarer à Cellou. C'est pour cela que vous avez des problèmes. C'est à cause de Cellou que vous avez des problèmes. Donc, la vidéo est longue, mais je m'excuse. Parce que ce traître-là, il faut le démasquer par A plus B. Voilà. Donc, vous avez, c'est-à-dire, vous avez écouté tout ce qu'il a dit hier. Après l'humiliation qu'il a reçue, il a tout fait pour réunir les jeunes. Il a réuni les jeunes qui ont contesté, qui l'ont humilié, qui l'ont hurlé. Il les a réunis pour essayer de les convaincre en les parlant. C'est-à-dire, c'est le dialogue. Nous ne pouvons pas, c'est-à-dire, ne pas accepter qu'on se parle entre nous. Nous sommes tous de l'UFDG. Tu as menti. Tu n'es pas de l'UFDG. Tu es le diable. Youssouf Halima, tu es le diable. Tu n'es pas de l'UFDG. On ne veut pas de diable à l'UFDG. Jooni, ko honno an ndun dowru ɗon kadi yahata wonda kadi e CNRD, hara kadi a démissionnaali de. Ɗon yeeta wondema kala tawaaɗo e gouvernement wonata candidat. Jooni an hiɗa faala ardagol parti amen on. Jonna Mamadi Doumbouya, parce que a inni men men fof a bambii mo. Jooni an a bambay mo, hanko jullere raamu. Jooni ko honɗum menen men ɗaɓɓanta présidentjo bamboowo lumbiiɗo sariyaaji leydi ndin fof? Ko honɗum UFDG ɗaɓɓanta présidentjo, c'est-à-dire bambuɗo lumbiiɗo sariyaaji ɗin fof? Hanaa menen ko men feetuɓe? An ɗa sikkude menen men ɗaanoto ɗo, men wuuray ɗo, han an Youssouf Halima foolaa ɗum ɗo? Non, mais haray aduna on lanni. Youssouf Halima, an ɗa sikkude menen men wuuray han an bamba Mamadi Doumbouya naɓaa mo ko jullere laamu? Hara ko an woni président UFDG? Ha, non. C'est-à-dire, ko ɗum ɗo woni hoyɗugol, inna pellet ko hoyɗi kon wonay goonga. Wallahi a hoyɗi fenaande. Ça, c'est moi qui te le dis. Et je te le dis en âme et conscience. Si lutti gooto, ɗum ɗon laatotaako. Hara yow haa lutti gooto, on gaynataa. Donc, si ɗa faala, arrête. Mais sinaa ɗum, tu as du pain sur la planche. Tu as du pain sur la planche. Ça, c'est moi qui te le dis. À bon entendeur, salut. Haray on fof moɗon, on weltanaama, on jarnaama. Je vous remercie tous, tous ceux qui ont participé à ce live. Je m'excuse que j'ai panaché en pulaar et en français parce que j'aimerais vraiment que surtout ceux qui parlent le pulaar puissent comprendre bien parce qu'ils les manipulent. Les forestiers, les Basse-Côtes, ceux du Basse-Côte, ceux de la Haute-Guinée, tout le monde connaît qui est Ousmane Kawal. Tout le monde le connaît. Donc, à vous, ce n'est même pas la peine de vous expliquer. Vous le connaissez. Et voilà. Je terminerai pour dire à ceux qui sont sortis pour dire que c'est eux les responsables du RPG qui se sont ralliés au CNRD. Mais vous-même, vous vous ridiculisez. C'est-à-dire, ils ont dissous le RPG. Et vous, maintenant, vous dites que ce parti dissous là, maintenant appartient. Mais attendez, ça n'a pas de tête ni de queue. Mais pourquoi vous ne vous respectez pas? Mais pourquoi vous ne vous respectez pas en tant que citoyen, en tant qu'être humain? Vous n'avez aucune dignité. Donc, vous qui vous réclamez du RPG, soi-disant qu'à partir de maintenant, vous vous ralliez, c'est-à-dire c'est du faux et du usage de faux. C'est moi, Ilo et la diaspora qui le dit. Et personne ne croit en vous. Vous êtes que des faux. C'est tout simplement ça. Merci. À très bientôt.